Welcome to the leading site news. Ingdeng nerkep pinso lapen ingdeng pho so-arlo Inter School Football Championship Trophy kepathu angdung kidipon. Kedamtang 2024 Matijong niphai 27 Dillai pathu aklam along Karbi Lo Charli Asong Dillai Head Branch pen chepatirpiponsi pinso ingdeng nerkep lapen so-arlo ingdeng pho Inter School Football Championship 2024 apharman nangpangchengponlo. Pathubom vangbomsi pini Arkoi niphai 4 Inter School Football Championship angdung kidi kepathu amei along mei charipon KSA Dillai Head Branch meiphu Abirta Timung, alohi kepachinipon chunbang Borjan Hanse, alohi sarpi aman pen kachetongdun Karbi Anglong DC Nirmala Phangchopi, KSA tiripi meiphu Mirjeng Kro, External Affair chunbang Barnabas Killing, Bokajan Block Education Board Chairman Sardili Bey, ex MAC Longki Timung, ex VDC Pudumi Ingtipi, KSA tiripi Ikitang meiphu Thangsing Timung, Dillai High School Principal Jayanta Teronpi, Dillai Govt ME School Headmaster On Teron, KARSA tiripi rap chunbang Rani Timungpi lapen prekjam kethe keding atum chetongdunlo. Angdung kiti kepathu pinsomar atum pensi opening match pathu paphrang Dillai High School lapen Rongplimplam High School angbongsi pathu chephopon. Dillai High School atum kethekser ajok 7-1 goal pen chepahaipon. Adunthu so-arlo kepathu lake Dillai Govt ME School lapen Dillai High School angbongsi pathupon. Dillai Govt ME School atum kethekchet ajok 1-0 goal pen chepahaiponlo. Nong-e kipi amei along Karbi Anglong DC lapen kachetongdun alohi atum pen nong-e pajirpon. So-arlo best discipline team Dillai Govt ME School, high score Lolita Ingtipi, players of the tournament Jermili Kramsapi, best defender Jonali Terangpi, best goalkeeper Kareng Ingtipi atum aphan prekjam anong-e pajirponlo. Pinsomar kapathu along best goalkeeper Rohit Chetri, high score Dilip Teron, player of the match Mongol Singh Kro, player of the tournament Shumon Engleng atum aphan prekjam anong-e pi pajirponthulo.